J'aurais peut-être dû y réfléchir un peu plus avant de prendre la décision de partir. Je pensais ne plus l'aimer suffisamment. J'avais l'impression que le temps avait atténué ces fortes émotions que j'éprouvais pour lui. Je pensais trouver peut-être mieux ailleurs, alors que depuis le début, ce qui avait de mieux se trouvait juste sous mes yeux. J'avais des exigences trop élevées par rapport à la réalité de la vie. Aimer, ce n'est pas trouver un être parfait qui saurait nous combler. On apprend à aimer, graduellement. L'amour, c'est découvrir l'autre sous tous ses aspects, les plus piteux comme les plus merveilleux, et c'est l'aimer encore plus que la veille. Je n'avais pas compris ça à l'époque. Et maintenant, tout ce qu'il me reste, c'est un cœur rempli de regrets. Quand j'y repense, de mon côté, j'ai presque été soulagé. Comme si la personne qui me retenait séquestré venait d'enlever elle-même le poids qui me pesait. Ça peut paraître bête pourtant. Je suis heureux qu'elle ait décidé de partir de son plein gré. On n'avait plus la flamme, elle avait changé. Elle était devenue beaucoup trop jalouse et possessive, et j'étais même pas encore sûr que je l'aimais. Alors pourquoi je ne lui avais rien dit? Je sais pas, j'étais peut-être lâche. Trop lâche pour lui faire du mal. Alors je supportais ces crises de colère qui se multipliaient, là où se cachait pourtant tant de tendresse. Notre histoire s'était effacée bien avant qu'elle y mette fin, mais j'étais heureux, car j'ai pu apprendre à revivre, à recôtoyer de nouvelles personnes sans culpabiliser, sans avoir cette impression qu'elle m'observait. Au final, la fin d'une histoire n'est pas toujours plus triste que l'histoire en elle-même, parce qu'aujourd'hui, je peux dire que j'ai retrouvé quelqu'un à qui je peux réellement dire je t'aime. Dis-moi si toi aussi, ça fait aussi mal qu'à moi. Est-ce que toi aussi tu imagines la vie qu'on aurait pu mener si on avait décidé autrement? Je crois bien avoir peur de finir sans celui qui m'était destiné. Je crois bien l'avoir laissé filer comme une pauvre conne qui ne savait pas ce qu'elle ressentait. Après l'avoir fait souffrir, je ne peux pas lui infliger la souffrance de mon retour. Je ne peux que le regarder s'épanouir avec une autre, et ça me tue. Mes larmes brûlent mes joues, ma gorge est en feu et j'ai l'impression que mes regrets me tuent lentement mais sûrement. Pardonne-moi, toi qui avais tout donné pour moi. Je suis condamnée à ne pouvoir qu'imaginer les 1001 possibilités qu'on avait de vivre heureux. Honnêtement, je ne sais pas si j'arriverai à t'oublier. Oui, je sais, c'est bête, c'est pourtant moi qui t'ai quitté, mais j'ai raté, j'ai déconné. J'aimerais tout recommencer et te rendre heureux. Je n'ai compris que maintenant que tu étais ce qu'il y avait de mieux pour moi, et que je ne retrouverai jamais plus ça dans quelqu'un d'autre que toi. En fait, je me sentais presque pas normal de pas déprimer. J'ai eu mon moment de nostalgie, mais je crois que celle qui me manquait, c'était la fille si souriante qui me donnait des éclats dans les yeux et faisait pulser mon cœur à 1000 à l'heure à nos débuts. Pas la personne qu'elle était au moment de me quitter.